E aña aki no ta un excepcion. Nos ta conoci cu dia 18 di maart nos ta haci e mercado di buki, pero naturalmente combina tambe cu mas actividad. Y e ta coincidi tambe e biaha aki cu pa luna di maart nos tin un artista cu ta expone aki na biblioteca, cu ta señora Lucia Laclay. Asina ta cu por bini y pasa pa manera nos ta bisa meet and greet. E autor lo ta bay tey di 10 or mainta te cu 12 or merdia. Asina ta por haci uso di oportunidad pa por goza di arte tambe di un persona local, di su talento nan y di su creacion cu e tin di e diferente cuadronan cu el a pinta durante di mas tempo. Nos ta bay ta habri y nos ta habri di 10 or te cu 2 or riba dia di himno y bandera. Asina ta, si bo ke celebra na Biblioteca Nacional den cuadro di 50 aña tambe di nos himno y bandera, pasa na Biblioteca Nacional Aruba.